Mae'r dynion drws yn paratoi ar gyfer noson brysur arall. Dynion drws yn paratoi ymwesteion arbennig. Sdim gobaith cyneri da ti. Ble mae dy ID? O, der man, trwch efo napsi, maen nhw'n designer. So ti'n dod mewn ma? Cer o ma, ti'n gwybod ble? Ti'n gallu gael rhai cwsmeriad sietchwyth ar y dial ma. Coi nawr. Bud, un o'r gweitha. O, come on, gad fi mewn, fi'n denu fel raca. Wna i ti ddim sylwi arna i. Na'r problem, ti mor denau, ti'n diweddu fyny yn pob man. Ti'n gwybod ble i fynd. O, ter ymlaen, boys. Fi'n neud wallti a popeth. Mae'r merched wrth ei bodd da fi. O, mae'r merched wrth ei bodd da fi. O, mae fe mor gorgeous. Be ti'n rhodlan amdano? O, Connie Trouble. So hi'n edrych yn hapus iawn. Cofia, so hi byth yn hapus. Mae brwsh yn cyfeirio at Lynette, y tampon blin. Typical. Sa'n symud o ma. So fe'n deg. Fi di cael e lan i fan hyn. Tywel y lawr cariad, polisi we. Dwi'n mwyn gwneud fy job ydw i. Pai ti cariad fi? Co, mae hwn yn glwb exclusif. Dim ond VIP sydd yn cael dod ma. Typical. Co, deren ni fynd o'r dump ma. Oh, edrych arna i. Wy'n tampo! O reit, dwi'n mynd amdani, boys. Pawb i sefyll nôl. O, na!